Jotono no tini bisi kwtalni bo tei sir no hambai chwngno omo hai khe jora rimani bagwi. Ang koklop porinai, ani koklopni mung hwnkhe Baka Andua. Ani sak mangle kosom jasei, phiyaba buini poja rujuna samung, ang le kwsrang se. Hai phano ani sakur belai kosom se. Sorok, maitwk, muitwk, langi bebak ani khorogo mang se. Tolao bokhorok thaitam ano nugwi salo waitham mwnwi laima mang se salaio. Hik sai walai lai kheno ani khaklap tokjak mang se. Bisi thwgwi ma tukuya sagram pwrajak. Ani sakur le baka kosom se. Andua sungwi turuma perwi bisi duaiwi tongjao haino rokowi. Samung phwnango nukhungni manwi rujuna phuru. Tobo se hamjaknai kwrwi. Ani sakao manwi beraui siniya ano baka wachwla hinwi. Hambai, aswkno.